ဓမ္မချစ်ခင် သူတော်စင်များအားလုံး ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ အစဉ်ထာဝရ ကျန်းမာချမ်းသာကြ၍ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ လိုအင်ဆန္ဒမှန်သမျှ ပြည့်ဝပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေ။ ဒီကနေ့မှာတော့ ဓမ္မချစ်ခင်သူတော်စင်များအားလုံးအတွက် ရှေးရှေးပညာရှိကြီးများ၊ ရှေးရှေးသူတော်ကောင်းကြီးများ၊ ရှေးရှေးဆရာတော်ဘုရားကြီးများ အစီအမံပေါင်းမျိုးစုံဖြင့် ရေးသားစီရင် တီထွင်ကြံဆ ရွတ်ဖတ်ပွားများ တရဆဲလေ့ရှိတော်မူသော အစွမ်းထက်ပြီး ထူးခြားတဲ့ စုံပွင့်စုံပေါက် ပဋ္ဌာန်းတော်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ယင်းပဋ္ဌာန်းတော်ကြီးကို မြတ်စွာဘုရား၏ ဂုဏ်တော်ကိုးပါးနှင့် 24 ပစ္စည်းတို့ကို ပေါင်း၍ စီရင်ထားခြင်းကြောင့် အလွန်ရှားပါးပြီး ထူးထူးခြားခြား အစွမ်းထက်လှပါသည်။ ဒါကြောင့် ဤစုံပွင့်စုံပေါက် ပဋ္ဌာန်းတော်ကြီးကို နေ့စဉ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူပေးကြပါကုန်လော။ အဲဒီလို စုံပွင့်စုံပေါက် ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူကြည်ညိုပေးမယ်ဆိုလျှင် မိမိတို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့ အခိုက်အတန့် အတားအဆီးဟူသမျှ ကျော်လွှားနိုင်ခြင်း၊ အရပ်ဆယ်မျက်နှာမှာ သတင်းကောင်းကြားရခြင်း၊ လူချစ်လူခင်ပေါများခြင်း၊ ဆန်းပွင့်လက်ပွင့်ခြင်း၊ လူတကာ ကြည်ညိုလေးစားခံရခြင်း၊ ကိုယ်ရောင်ကိုယ်ဝါထွက်ခါ ပြောသမျှလုပ်သမျှ အောင်မြင်အရာရောက်ခြင်း၊ အမှုကိစ္စမှန်သမျှ အောင်မြင်ခြင်း၊ ရေဘေး၊ မီးဘေး၊ မင်းဘေး၊ သူခိုးဘေး၊ ဓားပြဘေး၊ မချစ်မနှစ်သက်သောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကျော်လွန်မြောက်နိုင်ပါ၏။ စည်းစိမ်ဥစ္စာပေါကြွယ်ဝခြင်း၊ ထီပေါက်နိုင်ခြင်း၊ ဆောင်ရွက်သမျှ ကြံစည်သမျှ အောင်ရခြင်း၊ အာဏာတည်ခြင်း၊ မိမိကိုင်သမျှ သုံးဆောင်သမျှ ဆေးဖြစ်ခြင်း၊ သူတစ်ပါးအား စေတနာမေတ္တာဖြင့် ပေးကျွေးကာများဖြင့် ဆေးဖြစ်၍ ရောဂါဘယပျောက်ကင်းရခြင်း၊ ဂုဏ်ရှိန်ကြီးမြတ် မျက်နှာကြည်လင်ခြင်း၊ ဉာဏ်ပညာထူးချွန်ခြင်း၊ ကောင်းသောဂုဏ်အပေါင်း၊ ကောင်းမြတ်သောသာဓကတွေ လက်တွေ့အကျိုးခံစားရခြင်းတို့ကို နေ့စဉ်မပြတ် ခံစားစံစားရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီစုံပွင့်စုံပေါက် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကို တရားတရားထက်သန်စွာဖြင့် ယုံယုံကြည်ကြည် လေးလေးစားစား ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo duggāto so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo tatthāti devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sugato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Samanantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo dukkato so bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo lokavidū sayamphucchino so bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo buddho so bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū sayamphucchino so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū sayamphucchino so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Niccayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sugato so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo lokavidū sayamphucchino so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Nittayapaccayo tathāti hevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo buddho so bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi nittayapaccayo. Upanittayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo duggāto so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo tathāti hevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo buddho so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upanittayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo tathāti hevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo duggāto so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo tathāti hevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo duggāto so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Ādīvaṇṇapaccayo lokavidū, tayambusino to bhagavā itipi ādīvaṇṇapaccayo. Ādīvaṇṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi, jinaṃ buddho to bhagavā itipi ādīvaṇṇapaccayo. Ādīvaṇṇapaccayo tathā devamanussānaṃ, jinaṃ arahato to bhagavā itipi ādīvaṇṇapaccayo. Ādīvaṇṇapaccayo buddho to bhagavā itipi ādīvaṇṇapaccayo. Ādīvaṇṇapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi ādīvaṇṇapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū, tayambusino to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi, jinaṃ buddho to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo tathā devamanussānaṃ, jinaṃ arahato to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho to bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū, tayambusino to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi, jinaṃ buddho to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo tathā devamanussānaṃ, jinaṃ arahato to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho to bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū, tayambusino to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi, jinaṃ buddho to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo tathā devamanussānaṃ, jinaṃ arahato to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho to bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato to bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū, tayambusino to bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato so bhagavā. Itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā. Itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ Buddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo tattha devamanuttānaṃ jina arahato to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo buddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sugato to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo lokavidū sayyambhūjito to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo satthā devamanuttānaṃ jina arahato to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo buddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Natthipaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sugato to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo lokavidū sayyambhūjito to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo satthā devamanuttānaṃ jina arahato to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo buddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Vigatapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sugato to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū sayyambhūjito to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo satthā devamanuttānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū sayyambhūjito to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanuttānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayā bhagavā buddho သော bhagavā itipi avigatapaccayoti. Hetupaccayā sammāsambuddho သော bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayā vijjācaraṇasampanno သော bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayā sugato သော bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayā lokavidū svayambhū jino သော bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayā anuttaro purisadammasārathi jinabuddho သော bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayā satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato သော bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayā buddho သော bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayā bhagavā buddho သော bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayā arahaṃ buddho သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā sammāsambuddho သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā vijjācaraṇasampanno သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā sugato သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā lokavidū svayambhū jino သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā buddho သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayā bhagavā buddho သော bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayā arahaṃ buddho သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā sammāsambuddho သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā vijjācaraṇasampanno သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā sugato သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā lokavidū svayambhū jino သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā buddho သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayā bhagavā buddho သော bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayā arahaṃ buddho သော bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayā sammāsambuddho သော bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayā vijjācaraṇasampanno သော bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayā sugato သော bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayā lokavidū svayambhū jino သော bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayā anuttaro purisadammasārathi Jinaṃ buddho to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo tathā devamanuttānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo buddho to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi anantarapaccayo. Tamanantarapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo sugato to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo lokavidū seyambhū jino to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo tathā devamanuttānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo buddho to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Tamanantarapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi tamanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū seyambhū jino to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo tathā devamanuttānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo buddho to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū seyambhū jino to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo tathā devamanussanāṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Nittayapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo dukkhato to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo lokavidū sayamphu jino to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinasambuddho to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo buddho to bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi nittayapaccayo. Upanissayapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo dukkhato to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo lokavidū sayamphu jino to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinasambuddho to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo dukkhato to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū sayamphu jino to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinasambuddho to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho to bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo dukkhato to bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū sayamphu jino to bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinasambuddho to bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Passāsātapaccayo tathādevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi passāsātapaccayo. Passāsātapaccayo buddho so bhagavā itipi passāsātapaccayo. Passāsātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi passāsātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo tathādevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo tathādevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo tathādevamanuttānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū seyyaṃbhūjino so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo tathādevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapassayo tattha devamanussānaṃ jinārahato so bhagavā itipi sampayuttapassayo. Sampayuttapassayo buddho so bhagavā itipi sampayuttapassayo. Sampayuttapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi sampayuttapassayo. Vippayuttapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo sugato so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo lokavidū sayyambhūjino so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo buddho so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Atthipassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo sugato so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo lokavidū sayyambhūjino so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo buddho so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi atthipassayo. Natthipassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo sugato so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo lokavidū sayyambhūjino so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo buddho so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi natthipassayo. Vigatapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo sugato so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo lokavidū sayyambhūjino so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo buddho so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vigatapassayo. avigatapaccayo. Ayaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū seyyaṃbhūsino so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi avigatapaccayoti. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo lokavidū seyyaṃbhū jino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo buddho, to bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo bhagavā, buddho, to bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo arahaṃ, buddho, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo sammāsambuddho, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo vijjācaraṇasampanno, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo duggado, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo lokavidū sayyambusino, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ, buddho, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo buddho, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo bhagavā, buddho, to bhagavā itipi anantarapaccayo. Samanantarapaccayo arahaṃ, buddho, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sammāsambuddho, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo duggado, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo lokavidū sayyambusino, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ, buddho, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo buddho, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo bhagavā, buddho, to bhagavā itipi samanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃ, buddho, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū sayyambusino, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ, buddho, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo buddho, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo bhagavā, buddho, to bhagavā itipi sahajātapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ, buddho, to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho, to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno, to bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo dukkato hotu bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū tayambusino hotu bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jina buddho hotu bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo tathā devamanussānaṃ jina arahato hotu bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho hotu bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho hotu bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Nittayapaccayo arahaṃ buddho hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo sammāsambuddho hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo vijjācaraṇasampanno hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo sugato hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo lokavidū tayambusino hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jina buddho hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo tathā devamanussānaṃ jina arahato hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo buddho hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Nittayapaccayo bhagavā buddho hotu bhagavā itipi nittayapaccayo. Upanittayapaccayo arahaṃ buddho hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo sammāsambuddho hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo vijjācaraṇasampanno hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo sugato hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo lokavidū tayambusino hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jina buddho hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo tathā devamanussānaṃ jina arahato hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo buddho hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Upanittayapaccayo bhagavā buddho hotu bhagavā itipi upanittayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū tayambusino hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jina buddho hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo tathā devamanussānaṃ jina arahato hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho hotu bhagavā itipi purejātapaccayo. Passāsātapassayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo duggatā so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo lokavidū sayamphussito so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo buddho so bhagavā itipi passāsātapassayo. Passāsātapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi passāsātapassayo. Āsevanapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo duggāto so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo lokavidū sayamphussito so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo buddho so bhagavā itipi āsevanapassayo. Āsevanapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapassayo. Kammapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo duggāto so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo lokavidū sayamphussito so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo buddho so bhagavā itipi kammapassayo. Kammapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapassayo. Vipākapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapassayo duggāto so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapassayo lokavidū sayamphussito so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapassayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapassayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapassayo buddho so bhagavā itipi vipākapassayo. Vipākapaccayo bhagavā puttāto bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo. Arahaṃ puttāto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Sammāsamputtāto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Vijjācaraṇasampannoto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Sugatoto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Lokavidū sayampujinoto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinamputtāto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Dasādevamanussānaṃ jinaṃ arahantoto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Puttāto bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo. Bhagavā puttāto bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo. Arahaṃ puttāto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Sammāsamputtāto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Vijjācaraṇasampannoto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Sugatoto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Lokavidū sayampujinoto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinamputtāto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Dasādevamanussānaṃ jinaṃ arahantoto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Puttāto bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo. Bhagavā puttāto bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo. Arahaṃ puttāto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Sammāsamputtāto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Vijjācaraṇasampannoto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Sugatoto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Lokavidū sayampujinoto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinamputtāto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Dasādevamanussānaṃ jinaṃ arahantoto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Puttāto bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Bhagavā puttāto bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo. Arahaṃ puttāto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Sammāsamputtāto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Vijjācaraṇasampannoto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Sugatoto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Lokavidū sayampujinoto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jinamputtāto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Dasādevamanussānaṃ jinaṃ arahantoto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Puttāto bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Bhagavā puttāto bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo. Arahaṃ buddho to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū sayyambhūsino to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū sayyambhūsino to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo buddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sugato to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo lokavidū sayyambhūsino to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo buddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi atthipaccayo. Natthipaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sugato to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo lokavidū sayyambhūsino to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sattadevamanussānaṃ jinaṃ arahato to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo buddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi natthipaccayo. Vigatapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo dukkhato, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū tayambujjhino, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinabuddho, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū tayambujjhino, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jinaṃ buddho, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jinaṃ arahato, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho, so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi avigatapaccayoti. Sādhu, sādhu, sādhu.